I opet jesen. Opet tutnje beskrajne kiše po Nikšiću. I opet stare crne slutnje. I opet sam si, Nikoliću. I opet neka pisma duga, očajna pisma bez adrese, a nigdje drage, nigdje druga. Samo ta jesen. Opet jesen. A šta ako prosviram taj metak kroz ovo čelo neveselo, pa onda počne sve iz početka. Život, stradanje, pa opet čelo. A šta ako nema zaborava? Ako je to samo vječna igra kruga? A šta ako tamo, ispod trava, boli ova ista ljudska tuga?